Berburu burung kuntul. Pemandangannya mantap banget. Mantap. Burungnya nggak ada, guys. Ini susah. Woi, mau tembak burung apa lo? Mana burung? Wow, burung kecil. Itu burung kecil. Nih. Pinggiran. Nih tele. Burung apa nih? Betisnya kan? Paruh. Jengah paruhnya. Ih. Burung kehalusan juga. Pemandangannya, guys. Ada orang. Itu puntun. Itu puntun. Kuat. Ada 3.000. Pindah lokasi. Beratnya? Mana we? Ini. Kemak. Hilir mana? Itu di hilir, situ di hulu.
Gojo. Ada target. Ada target get. Tuh Misran Boy. Oh ini kantor desa namanya. Bawah kan? Atas, bawah pak. Murah ya. Tilik. Tidak aula ini. Tengok ekor ais berburu. Udah lumayan ini. Jadi. Hah? Siapa lagi? Ada urang. Jangan linya. Tul aja. Angin ras. Tuh burungnya. Lihat enggak? Kok jadi tujuh? Dua tuh satu. Aku tarik belum tadi. Tadi. Tahu? Coba lihat kan. Belum ada. Haram. Ya. Sakit ini. Ini kan nah nih. Kena ya? Terbang dia.
Alhamdulillah. Nggak dapet.